e ao le pu le tonu le pu le he ola hai le tu oi o tupu hina fioma ia tango i lau pule ina e pulea hai o pule malo ole malo e mama lo ole malo e filemu lo wangangai ye whamanu atu ia Ioba. O mea uma foi o totonu ia te au, ia whamanu ilona swafa pa ia. Lo uangangai, ia e whamanu atu ia Ioba, ma ia aua foi nei ngalo se me tasi o na mea lofa. O leo ua mahea o na sausau le fuesina, na ua whaaloalo fue afa. O whelelei foi manusina ma ua sā manuvale. Ai se a, o lea ua mai le malelenga mai le langi, saunoa i ai le taitai o le sauninga. Ngongo sina foi e le soina, tala na pasina e le whātusaina. Le malelenga o lea ua mamoli mai ai, le Saunoaga, a le fionga i le au mamalu o le malo. Manatu lea, o le malelenga mamoli i lea i a Samoa, ua poto poto. Wa atoa iuto o le upenga ua lea ua atoa Samoa, i sā ma whainga ma paia e tū mau e o le whabavau. Mātou le whaaluaina le malelenga i le tala. E tau ia o so mātou leo whawhitai whapipi. E anga tonu ai le tātou tai ao maleaso. Le ata whai mai ia le tamaloa na liu whatu le ala taua. A wau paia popo ma upale solo Samoa. O fuesina loloa ma ua whaloloa. O lo tino i le toa ua ola ai Samoa. Paia mawalunga wau mamalu whaltala lelei. O mamalu whale atunu. Tainane o mamalu whale malo. Whai ailo leo e whai mawhafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma Palemia whiriwhiria o sui sfono taito tasi. Moli atu ailo mātou wa nganga whaftai tele. I lau a fionga i le au mamalu o le malo. Malau masiofa. Moli le nganga whaftai lo tau sase tolu o aso i le whono o sui tofia. Lau susunga i le mali atoa. Lau a fionga le tui atua tu puata msese. Ma lau a fionga le papa la ulu mapsone. Moli le nganga whaftai le so a wa le wa so ula le whala o le pa ia la valea o Samoa i ona tulanga whalupe. Mai le mata sau e oso ai le la i le mea ngase ai le na tamisanga. O le paia watu mua mapule i tuau ma la taua ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Malu tau e foi le fio la ua fionga le whamasino sili. Ai nane la ua fionga le pedestene ali matamaitai o le whamasino nga sili e Samoa. Whawhetai
le fio mai matala mai ao le so. O le vaa nofo tonu lea wa le tau singo le nofo fea alfani. Le faa temo kala simboni, tau sia le file mbu ma le manuia o Samoa. Fe tau sia, vaa fea lo alai, ai le fe vaa ia. O le taiao ma le aso, o le waso ula wa le fio mai o tato uso mai le motu sai. Wa ato ai Samoa, a wa le tato fesilo fa inga i le so. Te fio mai o lau fionga le Kovansili. Lau fionga Pulali, Nikolao, Pula ma le Fartua. Io lau fionga le Presidente del Senate. Lau fionga tua olo manaya Fruen ma le Fartua. Lau fionga le Fafonga Fetalai, lau fionga Savali, Talavawale ma le Fartua, tainane lau tau au malanga. Pai ala valea wa sua ma le vai whanua. O fō mai tūlangi sa ole ma sale au mua, ma le lau niu na sae lua. Tama le manua tele, fale nga fulu le motu, to le fale ula, ma le la au na motasi. Samoa le na awa uma na whatatia o tātou mātua le tātou whabai papa. Tasi le tama, tasi le tina a inga tātou. Mori atu le nganga whaftai tele, lo tau wafi fio mai, matala mai ao e wha manu malu, le tau mawhainga po le wha wina o le palemene, se fulu ma le valu, a Samoa i sifo. O mori le nganga whaftai tele, i lau tapua inga a Samoa i le nei tū lao le aso. I tū malo umai limas fulu ma le tasi o le tātou watero. Mai le matale I pata sa ia pa ia fili ma pule tu. Na tau wilo ai malo. Ai sea. O leo whai fo na lo i na tu mafa fili malai. Wa tu lima tu tula wa whai fo le senga ula. Wa ele whai voli wa utau tau penga launga. Wa i manga loi le ava na isa le murianga e tofu ola le vai o le whalitua masanga. Wa tau lau o le wha moe moe o lau whiri linga Samoa. O lau tau wha, ma lau wha utautanga, o lau moe wha alu, o lau mautau mau, Samoa, o lea wa lai le so. I tu malo umeli masultasi o le tātou atunu, sa whengai ma le whainga whiri linga Samoa, o lau tau pule lea a wale nei no whainga. Ele mawhai o na whangaloa fia I si o na wao. A wafa pei o na nau le ailai vai tafi. E lele la toloa e mau le vai. E pa ia o Samoa I tafa e fia o le lalolangi. O e vea lava sa autou whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua pa apa ma, tau tua ma mao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le tunu o le whainga whiwhiringa le nei. Mori ai le nganga whaftai tele, so se Samoa na malanga mai a tunu mamao, e tau tua le tunu. So se Samoa o lo tau walala i a tunu mamao, ma wha wau mai lo tau tua mata palapala mo Samoa. O le tatalo, alo fangia I o tau malo losi pea, e lafo mai tupe ati na e le aturu. Whaleo ina le nganga whaftai. E le whangalo a fia I si ona bao le tautua o tātou matua. Utia wa sola ma so walu. Awa na le ai whaiva nā le na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei.
Tātou te manatu ai ma le loto mawalalo, he na asaina le ngasu o le taiao. O e na fina wina lo ma lo tu to tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto mawalalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou sa ili malo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tu totasi. E le mawhaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Mata talo i le tua i a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei. O tātou vaia i ata ata o tau leleia. Kei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa i a mali e toa. Mali e toa. Wa uma au mai o malo. Ai sau e whātalitari i langi i seao lo malo. Samoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ngalo yola. Le tai au nai matangi u whenga i maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi. Le tai au nai malae ola mana whanga. Male mautai au fia o loo puna funa whanau pe le taimni nei. Awa le ngā luenga le tua. O moli atua i le nganga whaafitai tele. Tai umau e kalesia kerisiano i Samoa. O sunga i whaafenga inga. Taulangi uma ua tātou whātasi nei asu. Mātou te talitonu i lautou te tuli le tua. Ia awane i awe sea le whāwae o Samoa. Ia whāwae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu. Na sopo ai le taile le ma sopo le puleo le pulbo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vaile me na tafe mai iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule i mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaafitai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia mali e toa tanu mawhili, de lua. Le fionga ia tupua tamasese. O whai lo langi lo la soifua. A o le tau langa na osi. Samoa e le mawhai upu matala o na taia. Ai whawhetai le tua. I le latau tua mata palapala ma le alofa moni le tunu. E le mawhai na whangalo a fia e whaalolo mawalunga sa whenga ia e sa taita i al malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no le lua i Palemia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Palemia lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Pe Palemia lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le loliva ai kolone. Pe Palemia lo na whao le tātou malo. Le fionga le tō li tō whilau e tia al sana. Pe Palemia lo na lima o le tātou malo. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Pe Palemia lo na ono o le tātou malo. Malau a fionga. Le sauna whapito fia mena o mi matawha. O le Palemia o le whato a tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le to e tau wha matalatu leua mai le whiau wha le nganga.
O le numela valu I lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou atunu. O te tatalo atu I le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, le nofo Samoa. E leo so nofo. O le nofo le atunu. E leo whatasi, pui whatasi, matausi whatasi e Samoa uma. O ania tātou whee se inga I upu matala le lumanai, o te tatalo atu malo wanganga whaaloalo. O ana nafi wa iai le tua le to e fia mana tua. Ai nao maia le atunu pele, tātou fusi whatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le Sāmoa Capital Radio nem Naomi mataaf. Ele la ititi le temi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le temi o tātou ngā lue whatasi. Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tausanga. Whawhetai ulua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na tāua, la e sila pofonga o le atua. O lau tatalo, whawhile mu le tunu. A whai, tātou te maua le whealawhani, o file mūre tāpua inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulue whaatasi e Samoa mō le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai fau. Tātou wanga I masava vale e lima whaatasi. O lau malau tū whaatasi I manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo ingale nei. E le mawhai e le malo na toi whauna o ia le atunu. E tu tū whātasi le kalesia. Tu tū whātasi le atunu. Samo nei mātunu mamau. Male malo. O na le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e whau whatasi e iai le tiutia lau whainga luenga tutofi e le tua. E iai le tiutia le atunu tama mainga. Te fwoi tātou te whatasi ma le whawhawhenga iai o watu tuila ma manua. Tu whatasi loa ma le au nanga o tātou o whirwhilia le so. O na le pine le na tau I manur whamu moe. A o lua mamana. Lo whangia le tua o lua whaivalo filima e whaua waila lua o nanga whawhawhale. O la tātou whisai, so te pēr whesilia tu lava. Ini tu langa o whautuanga. E le whangaloina, le fionga le whawhonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te eo maspa. Tai nane sui fai pole uma sa tātou mafuta I le nofo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le dumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto whaibalo mirima, lau sunga le pari tele, si la fia le atua lau ngā luenga sa whatino, a wā le tātou Palemia. Le tātou Palemia sfurma le walu. Usoe,
O tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vai ale atunu. O tātou o tā vini a Samoa. I o tau alofangia ta tātou paia inga le nei. Wa tā pena le a inga le whātua tua i le tua Samoa o tasi, tu atu o mātou lima tu mai o tau ao. Tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia i le atunu. O le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whāsolo i tūlanga umma pe o na iai pol ka lame whātātitia. A wale manuia o si o tātou atunu. Lo i tū malo pe le ngangai whamaunga numer tolu. Ka ia la valea, wa inga sa tupua, ma inga sa mali toa. Ma le mamalu le whāle tolu. Pa ia ia te oe sa i tupua, sa le li whano, ma sa le tolo. Tai nane le pa ia o le aingo ma vaenga. Lau tō whāle tu ua pa o le whāle lima o sāna SS. Ai meise lo tātou i tu malo. Au tau sunga i whawhenga inga taulangi, lau sunga i tai o le sāngninga le nei tai au. Tai nane e tamasa uma o le tātou i tu malo, i ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Ia le atua i tō whinga wa tātou tau nuu i ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai la amatanga. O le tūm wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asa ina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pāwhetai i le atua wa tusi a ao Samoa mo le tātou i tūm malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whaalalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou i tū malo lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli a le maria toa. Na o tau wha ia te au. Whamanuia iai le maria toa. Tanu wa fili le lua. Pamanuia vo iai le malia toa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e motu itua. Anga i luma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā ma whai ngatā. Tāuni la ia tātou te sapi i tūlanga o le whamalu malu le atunu. Aisea a wae le ai se tau tua e alu fua. E lei foi se tau tua e alu alu noa. A o lau tau pule lea le tātou i tū malo. Pāwhetai u whete whaina le tō whāma le whau tau tanga i a Samoa. E a vea ai tātou ma taitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawae o Samoa. Wa to fito whao tau te tau a veina tiote. Whātangata whai ngā luenga le malo. Whamalo ngā lue, whamalo le unsai, whamalo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whai ngā malo o le whātua tua i le tua Samoa o tasi. O le whai ngā maloa Samoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao i maau, ma tātou sao i whangalele. Pea whai tātou te tutu whātasi ma whaau au fo i le ngā luenga tautua. I mea lo wa whina ngalo ailo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou o ni me whai ngā luenga ma ni tangata tau si mea i tu tonu re lima tau sang.
A maea foi, ona toe firi foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi na. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai voltai o wal tatou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le te tau na wha au. O lo tāpua i le tunu. Ori le nganga whaafitai. Malo uma mai whafo diplomatic cause. O lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo wha manuia le tua mo auto uma. Ma pāpā ave lo peso o tanga. Wha uwhai malo. E manuia ai Samoa nei mātai au. O te whaawetai i o wainga. Si o te mā, si o tina. E whionga ia honourable. Polata'ivao Fosi Schmidt. Alo tina ia puliti watoa fui mono ipu ne wate anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono le whawhaile le ino lo tangata whatau wa. O leo o mafuai ono o tu lai le so, e ala i tō whinga le tulu. Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga sul tae ao le talawhasol pito. Tonu au pufai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesata seko simiti, le fionga ia tia pili filisi, le fionga ia lawea tuu na salio, ia manisi o le ainga na mafua ai o na tai le ala, ma tala le ngafo le ainga i to tonu o porkiki ma upufai o malo. La ngona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga sa whawao whaupo. Whaai u mai se tala. Si au tō lua whapelpeli. Maam. Wa e lai loa ma se tā whanau. Talu re tātou whinga man malo. Pa malo le on sai. Pa malo le tatalo. Pa malo le fa malo si. Pa malo. E tau tua wha maoni a wale tau veino tātiuti. E leo to e lilo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whātua moni le tua. O lo toa i au pe au le tā sabalinga. Si au whanau pe le, my children, vi ia le tua. A talo i le tua e whaauau me uma na whaasino i a te otou. O wao le ala fua laba lea tātou te sāba bali ai e whaauau le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tōtoro. Fitu masina o te leiva ai talu no mai le lolangi nei. Ona o le pisi li tau mwhainga o le mauwha masinonga o whainei. Ea marifaiga palota o le fatua o mani. O le fatua o mai whanua e wheilo ai mai le tamā o le ainga. Au a fitu masina e le iwa ai se tamā o le ainga. Hui o lea, vi ia le tua o tātou wheilo. Whamuli ma le ai se tala. Le tātou ainga o le fatua tua i le tua Sāmoa tasi. I au tō manatua le whaavai papa o lo tātou ainga. Whai mamanu lau ti o sāwalinga le lima sotasi i tū malo. La le whe au o le atua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sā ili le ami o tono. Ia nau i le lofa. Ma tātou sāwawali i lumo le atua ma le loto ma walau. Tautua nā ma au tau. A tau o minista lango-lango, o minista lango-lango le atunu. Ta tala le whai te toa, loso whai tu la laso. Whai ele au au nanga wa le atunu ngā soro atu.
tau tuana le atunu. Le o tau sirisila e le whaingo whie, aisea, e le na o tātou na whinau. O le ua tātou woio o ongo le loloto, o whelafo inga ma Saunoaga no whai le atunu. A la le tali a Samoa le ua mai, e whatua tuaina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io ayurtai, whamanuia, tātou ainga. E pa ia o Samoa malanga mai whafo, o le mātou whaftai whai ule nā. Alo whangia le atua se taimi, tātou mau ese ia wholau ilangi mā, ka tātou mawhtanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today 18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Fatuatua Iletua Samoa Watasi the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Fieme Naomi Mataafa Murinu Lelua, Honourable Tupua Tamasese Lelo Firfa, Honourable Tuiatua Tupua Tamasese Efi, Honourable Vai Kolone, Honourable Tofilau Eti Alsana, Honourable Tule Epa Sailele Mililengaoi, and Honourable Fieme Naomi Mataafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can, and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoan. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that is made by the first manifesto, the government has planned to make adjustment to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals
and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutuila Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all four corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewal sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, Precious Chan, Miro Lui, Taulapapa Branda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand. Richard, thank you, sir. Thank you to KC, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency, Ngangay Pambongono Militolu, the church minister in various denominations, the chief and orators, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tu'ulolesio, great uncle Peseta Seko Schmidt, uncle Tiapili Felici, Lavea Leo, and to my parents, Honorable Polata'ivao Fosi, and my mom, Puimono Puritiwatoa, and my Polata'ivao. Not forgetting my parents, Tuliapupu Fata Palemia and Talaitau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as the Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia.